Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi yadhkuruni wa la yansani bil ijadi wal imdad birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ya latifan bi khalqihi, ya aliman bi khalqihi, ya khabiran bi khalqihi. Ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nas'aluka ridhaka ya Allah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa a'ada alaina min barakati ad'aihi wa asrarihi wa hidayatihi wa taufiqihi wa istiqamatihi wa karamatihi. Ya Rabbi bifadlika ista'malta wa anta a'anta wa anta sahalta bi alfi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu, heger anak ingsun, ba'du masalika utawi setengahe pira-pira pitakon sira, min hadzal qabili iku setengah sangking iki golongan. Wa ammal ba'dul ladzi lan anapun utawi setengahe perkara yastaqimu kang jejeg utawa bisa diarteni kang pertelo lahu keduwe alladzi al jawabu apa jawaban faqad dzakarnahu mongko temen-temen nuturake sapa ingsun ing alladzi fi ihya'il ulumiddin ing dalem kitab Ihya Ulumiddin wa ghairihi lan liyane kitab Ihya Ulumiddin wa nadkuruha lan nuturake sapa ingsun ing masail. Nginggil niku nggih ba'du masa ilika pira-pira pertanyaan utawa pitakonan. Huna ing dalem kene bab nubadzan ing pira-pira juz bagian minhu sangking alladzi wa nusyiru lan aweh isyarah sapa ingsun ilaihi maring
alladzi fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun ing ucapan utawa qad wajaba ala saliki arba'ata umurin qad wajaba temen-temen wajib ala saliki ing atase wong kang ngambah dalan akhirat arba'ata umurin apa papat pira-pira perkara al amrul awwalu al amru utawi perkara al awwalu kang kawitan i'tiqadun iku i'tiqad bundelan keyakinan utawa mu'taqad sahihun kang bener la yakunu kang ora tinemu fihi ing dalem i'tiqad bid'atun apa bid'ah wasani utawi perkara kang kaping pindho taubatun iku taubat nasuhun kang murni la yarji'u kang ora bali sapa salik nginggil niku wong sing ngambah dalan akhirat ba'daha ing dalem sause taubat ila zallati maring lakoni dosa wasalisu utawi perkara kang kaping telu istirdaul khusumi iku nyuwun ridane pira-pira musuh hatta layabqa sahingga ora keri li ahadin keduwe wong suwiji alaika ing atase sira hakun apa hak warabi'u utawi perkara kang kaping papat tahsilu ilmi syariati iku ngasilake ilmu syariat qad roma ing kira-kirane perkara tu'addi kang nekaake bihi kelawan ma awamirullahi ta'ala apa pira-pira perintahe Gusti Allah Ta'ala summa minal ulumi nuli saking pira-pira ilmu
al ukhra kang bangsa ilmu akhirat. Ma ngaweruhi ing ilmu takunu kang tinemu bihi kelawan ilmu an-najatu apa selamat saking neraka. Hukiya den riwayatake An-Nasyibli apa sak temene Syekh Asy-Syibli rahimahullahu khadima iku ngladeni sapa Syibli khidmat. Khidmah iku ngabdi utawa pengabdian. Arba'u mi'ati ustadzin ing 400 guru. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Syibli ing pangendikan qara'tu arba'ata alafin hadisin. Qara'tu maca sapa ingsun arba'ata alafi hadisin ing 4.000 hadis. Summa ikhtartu nuli milih sapa ingsun minha saking arba'ata alafin hadisan ing hadis wahidan kang siji. Wa amiltu lan nglakokake sapa ingsun bihi kelawan wahidan utawa hadis setunggal mau setunggal. Wa khallaitu lan ngeculake sapa ingsun ma ing hadis siwahu kang sakliyane wahid li'anni krana sak temene ingsun ta'ammal tuhu iku angen-angen sapa ingsun ing wahid mau fawajatu mongko nemu sapa ingsun kholasi ing selamet ingsun wa najati ai tegese selamet sapa ingsun fihi ing dalem nglakoni wahidan hadis kang siji. Wa kana lan ana ilmul awwalina apa ilmu pira-pira ulama kang awal wal akhirina lan ilmune pira-pira ulama kang akhir kang keri. Kulluhu ya sekabehane ilmu mundarijan kang kalebu fihi ing dalem wahid. Faktafaitu mongko ngalap cukup sapa ingsun
bihi kelawan wahid. Wadzalika utawi mengkono wahid, anna Rasulullah iku sak temene utusane Gusti Allah. Kanjeng Nabi nggih sala muga-muga nambahi rahmat takzim, muga-muga tetep nambahi rahmat takzim Allahu sapa Gusti Allah alaihi ing atase Rasulullah Kanjeng Nabi, wasallama lan muga-muga tetep nambahi rahmat keselamatan sapa Gusti Allah ing Kanjeng Nabi. Qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi li ba'di ashabihi maring setengahe pira-pira sahabate Kanjeng Nabi, ikmal lidunyaka biqadri maqamika fiha ing pangentikan ikmal lidunyaka biqadri maqamika fiha. Ikmal ngamalo sapa sira lidunyaka krana arahe donya sira, biqadri maqamika kelawan kira-kirane manggon sira fiha ing dalem donya. Wa'mal lan ngamalo sira li akhiratika krana akhirat sira, biqadri baqaika kelawan kira-kirane tetep sira fiha ing dalem akhirat. Wa'mal lan ngamalo sira lillahi krana Gusti Allah, biqadri hajatika kelawan kira-kirane hajat sira utawa kebutuhan sira ilaihi maring Gusti Allah. Wa'mal lan ngamalo sira linnari krana arahe wedi siksa ing neraka, biqadri sabrika kelawan kira-kirane sabar sira alaiha ing atase nar utawa neraka. Saya jelaskan. Jadi kemarin ada beberapa pertanyaan terkait tentang orang yang menuju kepada keridhaan Allah. Orang yang menuju atau berjalan untuk menggapai atau memperoleh ridhonya Allah itu dinamakan salik, as-saliku. Saliku iku wong sing ngambah utawa wong sing ya tumuju maring Gusti Allah. Dalam Ayyuhal Walad ini Imam Ghazali itu berpesan kepada muridnya, sebenarnya tentang beberapa pertanyaan-pertanyaanmu atau murid kepada
menjelaskan kepada murid tersebut itu sudah cukup saya jelaskan dalam karya-karya saya. Misalkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan kitab-kitab yang lain. Akan tetapi beliau di sini itu membuat semacam kesimpulan yang mudah dipaham, mudah dicerna, mudah dimengerti untuk siapa? Untuk santrinya tadi ya. Jadi diringkes, tapi bukan berarti mewakili semua itu enggak, sebetulnya masih banyak, cuma ini diambil poin-poin pentingnya. Jadi apa keterangan beliau? Bagi orang yang hendak menuju kepada keridhaan Allah, ketika seseorang itu betul-betul menghambakan dirinya kepada Allah, dia harus memiliki atau mengamalkan 4 perkara. Ini yang beliau simpulkan, mudah difaham. Yang pertama apa? Seorang hamba, seorang abd lah katakan atau salik, itu harus mempunyai keyakinan atau i'tiqad yang benar, harus memiliki dasar atau pondasi agama yang benar, yang dimana dalam i'tiqad tersebut tidak tercampur bid'ah atau sesuatu yang baru yang zaman Nabi tidak ada, akan tetapi yang bid'ah yang dolalah ya, atau yang sesat. Jadi seorang mukallaf harus mendasari dulu sebelum memahami beberapa ilmu yang lain. Yang pertama itu harus mengerti sifat-sifat wajib Allah. Selanjutnya sifat muhal atau mustahil bagi Allah. Yang ketiga sifat jaiz bagi Allah. Selanjutnya sifat wajib bagi para rasul, sifat muhal para rasul. Terakhir sifat jaiz rasul gitu. Saya katakan rasul karena rasul itu jamak, kalau rasul itu hanya satu gitu gitu. Sifat wajib Allah 20, mulai wujud dan seterusnya. Kemudian sifat apa lagi? Muhal Allah 20, kebalikan dari sifat wajib tadi. Selanjutnya sifat jaiznya satu, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Kita itu harus belajar itu mengerti dalil naklinya, dalil yang bersumber atau makhotnya diambil hukumnya dari Al-Quran dan hadis katakan. Kemudian di samping dalil nakli harus disertai dengan dalil aklinya. Tadi berapa? 20 sifat wajib Allah, muhal 20 tambah 1 jaiz berarti 41. Selanjutnya bagi rasul sifat wajibnya 4, sifat muhal 4, wajibnya itu sidik, amanah, tablik, fatona. Selanjutnya sifat jaiznya 1 al-a'radul basyariyah. Nah, semua itu jika dijumlah itu ada 50. Kalau ahlu sunnah wal jamaah dikatakan mu'taqad 50. Ikatan atau ikatan bundelan keyakinan yang menyimpan beberapa sifat tadi ya, itu harus dipelajari. Agar apa? Agar nantinya kita itu tidak menjadi orang yang muqallid utawa wong sing taklid, anut tapi tidak mengetahui dasar atau dalilnya.
Kita termasuk muttabi, wong sing anut para ulama, para kiai, dan kita mengerti dalil-dalilnya. Itu harus dipelajari dan dipahami. Kesemua mu'taqad seket itu tadi tersimpan dalam 2 kalimat syahadat. 1 syahadat tauhid, 2 syahadat rasul. Tuh di sini ada kan pelajaran akidah, akhlak, ada aswaja, ada apa lagi? ke-NU-an, ada taklim dan lain-lain. Itu syarat pertama, i'tiqadnya harus benar, keyakinannya harus benar sesuai ahlus sunnah wal jamaah. Yang kedua, orang yang hendak menuju kepada keridhaan Allah harus taubatan nasuha. Taubat iku artinya balik dari hal-hal yang dilarang. Ketika orang melakukan kesalahan, kembali kepada jalan kebenaran, balik dari melupakan Allah, mengingat kepada mengingat atau zikir kepada Allah. Dari yang asalnya melanggar hukum-hukum larangan Allah, dia betul-betul bertaubat. Ketika sudah kembali, jangan sampai atau berusaha semaksimalnya untuk tidak kembali kepada dosa-dosa tersebut, atau bisa dikatakan mengkombali taubat nglakoni meneh, tobat nglakoni meneh. Itu sama saja cara wong niku, cara ning hadise Kanjeng Nabi, padha karo ngeguyu pangeran. Jadi ketika sudah pernah melakukan kesalahan, kita itu segera kembali kepada Allah. Semua anak Adam itu punya salah, punya khilaf, tapi sebaik-baik orang yang salah, dia menyadari kesalahannya, taubat, kemudian meninggalkan kesalahan tersebut. Jadi syaratnya taubat itu ada, pertama itu menyesal, kedua tidak mengulangi lagi, kemudian mengubah atau mengikuti amal jelek tersebut dengan amal kebaikan. Ittaqillaha haitsuma kunta wa'at bi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Amal sing elek iku ditut bureni nganggo amal sing sae. Lah amal sing sae mengko iso nglebur amal elek mau, ngono nggih. Nggih. Jadi betul-betul kembali dengan sungguh-sungguh. Yang ketiga, orang yang ingin menuju kepada atau memperoleh menggapai ridhonya Allah, tiga adalah apa itu? Yang berhubungan dengan sesama manusia harus minta maaf atau nyuwun ridane. Sing tahu didolimi dijalui ngapura tanpa terkecuali. Biasanya kita itu kalau lebaran kan hanya wis yo napa ngapurane dosaku kosong-kosong. Sing mesti cara hukum iku kudu dijelentrekno. Aku tahu contone ngrasani awakmu, aku tahu gosop sandalmu, aku tahu metik apa kuwi sayur ora izin awakmu, ngapurane ya Mbak, ngapurane nggih. Itu semuanya, sampai tidak ada satupun yang jadi tanggungan kita. Kalau sesama makhluk kita harus minta ridhonya. Pak, kalau dia tidak ngasih keikhlasan itu urusan dia dengan Allah. Yang penting kita sudah menyampaikan atau tentang kesalahan kita kepada sesama manusia atau hakul adami. Yang keempat, harus mempelajari beberapa ilmu syariat, ilmu tentang agama
yang dimana ilmu tersebut bisa mengantarkan kita untuk menuju ketaatan kepada Allah, menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya. Mulai dari dasar tadi ilmu tauhid, kemudian dilanjutkan ilmu fikih, mengerti tentang ibadah, tentang muamalah dan sebagainya. Kemudian terakhir harus disertai dengan akhlak. Jadi harus dipelajari semua. 3 ilmu tersebut satu rangkaian, tidak bisa dipisah-pisahkan. Kemudian ilmu tentang babakan untuk menyelamatkan kita dari api neraka. Ilmu tentang apa, Pak? Membersihkan diri, membersihkan jiwa, sehingga orang yang menghadap kepada Allah itu dengan hati yang selamat. Ada tak, Pak, hati yang selamat? Ada. Illa man atallaha biqalbin salim. Ati sing selamat iku ati sing bersih teko dari akhlak mazmumah, akhlak tercela sing dilarang agama. Apa itu? Banyak nggih. Itu kalau tahapan seorang sufi tasawuf itu namanya takholli. Kan ada nggih pelajaran di akidah akhlak. Apa itu takholli? Membersihkan diri dari segala sesuatu amal atau perbuatan yang dilarang oleh agama. Step yang kedua, langkah yang kedua, tahalli. Tahalli itu menghiasi diri dengan akhlak mahmudah, akhlak yang terpuji. Yang ketiga baru masuk pada tahapan tajalli. Tajalli itu terlihat jelas. Jadi kita merasakan betul ketika beribadah itu, ketika sudah mau membersihkan diri dari sifat tercela, menghiasi diri dengan sifat terpuji, baru terasakan itu. Jadi seorang salik atau orang yang hendak menuju atau menggapai ridho Allah harus memiliki 4 syarat tadi. Yang pertama, i'tiqad yang benar. Kedua, taubat. Ketiga, minta maaf atau minta ridane sesama manusia. Yang keempat, belajar ilmu syariat agama Islam. Sekian dulu yang dapat saya sampaikan dalam pesantren Ramadan kali ini. Semoga ada manfaatnya bagi kita semua. Mohon maaf jika ada kesalahan yang disengaja ataupun tidak, atau penjelasan yang kurang memahamkan. Semoga kita senantiasa diberi hidayah dan petunjuk oleh Allah, dapat menjalankan semua perintah Allah dohiron wa batinan. Amin Allahumma amin. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.